Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 7, karian 1 khou rui 17. Neih pat biak thangc ningtingmei nunc. Herod rui guangc sw bammei ganv khou Judia kandih tuang Bethlehem namv khou Jisu puan khwan e. Khoutei neih pat biak thangc rui ningtingmei nunc Jerusalem khou guangna, Jewsmei guangc puanmei kiu tabui thangc tei cho? Kamei puan the twmei dinhmei gaanvzuangcna ta aniw neih pat thangc how the. Kum thena kata kalum khang aniw guang tuang e, twna Herod khou thanv the. Mi tei chulou khou guangc Herod khatni Jerusalemmei guay kaniw lung katuak the. Jewsmei tuang amudaihmei nunc khatni riakdanv nsammei nunc ta kaw kaduaina, Khrista kiu tabui thangc puan puni cho twna kamei rui kaniw khou thanv the. Kaniw rui sa the, Judia tuang Bethlehem khou e. Kalam thu, muhzwng rui mi kumna hylou e, He Juda tuang Bethlehem, nang hei Juda tuang kapi sinmei kaidai pang khou nthiamliangmei hamh e. Kalam thu, Israelmei amei ta gaenglou nimeipu nang khou rui pat puni. Mi tangv tei Herod rui nkamna ningtingmei nunc ta tei kawna, gaanvzuangcna kiu patmei ganv kiu kaniw khou rui than than the. Kamei rui kaniw ta Bethlehem thangc ndiulouna sa the, Nangniw tana ngana ta kiu phuminna phuna zauc tho. Kumna phu tow e thei, akhou ni dinclou tho, ai ni tana kata kalum ni. Guangc lat tei chulana kaniw ta the, neih pat thangc kaniw how kanmei gaanvzuangcna ta tei mi ngana tei bammei bamv ruh khou tei guang ding tang mak san, kaniw hu kasuakna tat khwan e. Gaanvzuangcna tei tanv thaekmei ta how pwkhou, kaniw sa dat khang thay makmei ramneila neihla the. Kailung khou tei gut pwkhou mi ngana tei le kapui Meri ta how the. Kumna kaniw nkhumlam keyna kata kalum the. Kaniw tuang lankhuk lan batna kachaek agaw khatni myrrh kaipat swna khatlou the. Herod daeng thangc tadat mak khang kaniw mang khou dinclou tina baihmei chaeng rui kaniw kandih thangc tadat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang feast hei Epiphany of the Lord twna sa e. Epiphany nsamei kaba hei Ravguangc rui aniu khang lialou the, Ravguangc aniu khang nchilou the sa tuang e. Greekmei lat khou ruina Epiphania twna samei kaba hei Ravguangc aniu khang lialou the. Gentilemei kaguay khang Jisu Khrista ruina lialou the twmei tei aniu khou tithayloupui tuang e. Mei tuang feast ruina aniu Christmas tuang kakum kaganv hei luailou kan ni the. Heikumna crib hei ni, kumna asei zingbangc ruina kabam kabam chana Christmas crib hei ni lou dat kan ni the. Mei Epiphany tuang feast ruina aniu khang neihla zaenggaymei tuang thay duan nchamlou e. Samei kiu thu, aniu hei tabui tuang ta phu ta bam cho? Neih pat biak thangc ningtingmei nunc ruina chaeng duh thangc rui, kabam baih thangc rui, u thangc rui guang lana, guang than puanmei ta kaniw guay ruina chakhwang swna khatni kata kalum khang guang khwan e twna aniu Matthew tuang gaychamv kabamv 7 karian 7 khou tei aniu pa tow e. Aniu tabui ta phu ta bam cho? Zauc khou, ringhpouc tuang riu ta, ringhpouc tuang hym ta aniu phu ta bam tu ni. Mei thei ara aniu rana tuang liantimei khang ta aniu phu ta bam tu cho? Aniu panty hei kaba naina cho? Tabui tuang ta zauc ta bam tu cho? Tabui tuang ta phu ta bam tu cho? Ningtingmei nunc tei, Magi nunc tei, gaanvsuangcna rui zaylou tina, kaniw tei hei Kaipouc Jisu Khrista pualoumei bam, guang ngana pualoumei bam khou tei guang tang kan e. Nguay, kaniw phu bammei ganv khou tei Herod guangc kai khou tei guangna, Jihudimei tuang guangc, Jewsmei tuang guangc, guang than puanmei kiu tabui ti cho twna guang than kan e. Mi ganv khou tei guangc Herod ruina kalung katuak kan e, khatni kamei nunc ruina kaniw lungc khou katuakmei padik nai kan e. Heikumna kaniw guay tei, heikumna tarina phu tibi zaeng khou ruina, gaanvchuangcna ruina kaniw guay ta hei zaylou the. Zaylouna kiruai kuak khou nzilou bammei ngasatna ta ariu the. Ariu pikan khou kaniw guay ruina kung kanmei kaipat tei phungc guang e. Tabui tuang phungc guang cho tu thei kachak, Kaipouc Jisu Khrista hei guangc e, royal families. Guangc kai maansei nunc ruina kachak kaphut hei sinsw pi thei lana, Kaipouc Jisu Khrista hei guangc e twmei tei leloupui tuang the. Heikumna agau siangmei agau tini Kaipouc Jisu Khrista khang phungc guang e. Mei tei ruina dinhmei thu Kaipouc Jisu Khrista hei kamei amu the, amu daihmei the, kamei hei tingsaengzaeng amu swna bammei e twmei aniu khou tiningtowloupui tuang e. Myrrh samei tuang maruai karim gay kanmei tei ni Jisu Khrista hei muhzwng akhat e twna aniu khang dinhpui tuang e. Kumna kachak khatni nthanmei agau, nsiangmei agau khatni myrrh ruina dinhmei thu, Kaipouc Jisu Khrista guang nimei kaganv khou maansei kaguayna khang ruina theilou puni tuang e. Kamei puanmei hei theilou khang e twmei tei ni aniu khang leloupui tuang e. Meic theihmei kaganv khou Jewsmei tuang riak khou karim gaymei maruai kaniw guay ruina thei baihmei bam khou lou e twna sa e. Heikum twna kamei ruina Jisu Khrista ruina kandihmei khang theilou puni the twmei tei aniu khang leloupui tuang the. Aniu ni asei hei Kaipouc Jisu Khrista khang tabui tuang kaipat phungc guang cho? Aniu guay tuang nthanmei Mass khou, aniu guay rui kalum bi ganv khou tabui tuang phungc guang cho? Nguay ai thu kaipat tiilou khang mak ge twna ning bam khang e. Kaipouc Jisu Khrista khou aniu tuang swnu, aniu tuang ryanra, aniu khou katina sini kat patmei tuang, akhatni aniu khou naimei nabi sandui puni thay mak ge. Kaipouc khang kalou ni ni tabui tuang kalou nina cho? Nguay aniu guay tuang Holy Mass, nthanmei tuang Mass hei kazi khangna, kummei ta Sunday tuang obligatory tinthuilou khangna sw bam tu ni tabui tuang nang kaipat phungc guang cho? Nguay Kaipouc Jisu Khrista ruina kahawmei thu aniu panty tei hei ringhmei tuang kaipat swna tiipat ni nai e twna sa e. Nuanc rui kadimbin bammei panty tei hei ramh kaguay sw kathatlou khang Kaipouc guang tuang e. Heikumna Epiphany twmei tuang feast khou ruina aniu rana matatlou khou tabui tuang thiak sw nina cho, tabui tuang thiak swna lung nina cho twna. Heikumna aniu ni nthanna lung khang, aniu panty tii kathatlou khang, Catholic panty tei tii tatlou khang, ningtingmei nunc tei kumna Kaipouc ta phuduna phu gu khang, kabam u thangc ruina phu gangmei tei kumna kaniw guay ni tarina phu gang e, aniu ni Kaipouc ta phu bam dai. Nguay Kaipouc ta kahawna aniu lungning sing khou ruina phu khou, ningtingmei nunc ruina chaeng baih thu, dai kum kumna kaniw mang khou lialou tina, dai kum kumna aniu panty ni kalaimei aniu nai pat dai kakhan khou. Nguay sei tuang gaychamv khou ruina aniu khang dincloumei twmei kiu thu, Ravguangc hei aniu how ngam mak ge, khat sini Ravguangc ta thay ngam mak ge twna aniu ruina ning bam e tiki, kamei hei aniu maansei kaguayna khou lialou the. Kamei kahak hei maansei nguanna, Gentilemei, kandihmei kaguayna khang e, Jewsmei na khang ramh mak khe. Kumna mei kaguayna khang Ravguangc hei lialoupui tuang the. Aniu ruina palou reymei khou tei, sei tuang gaychamv khou, pa suina pamei ganv khou tei, Jerusalem ta kahym tidailou nimei lam khou aniu nkinglou kan the. Zaat nunc tei rui Ravguangc riu khou ruina guang puni, khatni guangc nunc ruina gaanv riu khou nzuan guang puni twloumei tei sei hei guang tang kan the. Kumna kaniw guay ruina kaipat gaymei khatni zaat nunc tuang lanv guay tei kaipouc khou phungc guang puni, duipaeng thangc rui kaniw tuang lanv guay phungc guang puni. Kumna puat phunghmei guay kuan, kangdai Midian khatni Epha khou rui guang puni, khatni kachak khatni agau phungc guang puni twna dincloumei tei sei tuang gaychamv khou nthuih kan the. Kumna kaneimei tuang paloumei khou tei Ephesus, Ephesiamei nunc khou paloumei khou tei, hyloumei tuang tadin khou tei Paul ruina tithaylou kan e. Ravguangc zauzian taanv hei meic kaguayna khang talou bam the twna kamei ruina dinclou e. Samei kiu thu, Gaychamv paan rui Zentilesmei khang ni, Jewsmei khang ni, Ravguangc ruina suaihiam nchamh rap rapna tiilou bam the. Kumna Khrista paan rui aniu khang riatloumei tingsaengzaeng ringhmei bam tei laatow puni the twna riatlou pi tuang the. Nziandiangmei guay thiu, sei tuang gaychamv khou, aniu matat matatmei kang khou, aniu khang mpeyna laatow pi tuang nai di hei, sa bam khou tu thei, kumna gayna nai e tiki, aniu ruina laatow nimei twmei kiu thu Ravguangc hei aniu khang lialou tan tan bammei, aniu ruina mik rak pana thaylou khang the. Alau ngatianna swna ngam makmei lun swna kamei puatloumei hei tabui khang cho tu thei, aniu liantimei guay ta hei liu kaina bam kandiu khang, niamh kaina lungc bam kandiu khang, kamei ruina lialou pi tuang e. Kumna Jisu Khrista rui katuang public ministry khou, lungcgaymei lun swna, ngam naimei lun swna puatlou mak ge, kani talou mak ge, kamei guangmei ganv khou ni kamei ruina lungcsimei lun swna phungcloumei hei, kamei hei lungcsi ryanramei nunc guay ta, khatni niamh kaimei nunc guay ta nzian e, khatni Ravguangc hei aniu rav khou guangmei hei niamh kaimei Ravguangc swna, nzian thaymei Ravguangc swna guang e twmei tei aniu khou tithaylou pi tuang the. Tingkum kathan khou thaymei theilayna aniu rana ni zauc khou, ningtingmei nunc ra chaeng kathan ta kan kumna aniu ni chaeng kathan khou ta khou twna meic guayna ta kabai pi tuang the. Kinglou bammei kaguay khang Ravguangc zauzian gaymei tiilou diu, Ravguangc rui nangniw chaeng lialou diu, khatni Ravguangc rui nangniw khang chaeng dinclou diu, akhatni Ravguangc ruina nangniw ruina taanvmei ruaimei kaguay khou ganchuangna rui chaeng zaylou kumna katuang ganchuangna ruina mi tuang tingkum lung khou gaanhmei riu khou zaylou tan tan diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.